Kalau botak tidak ada anunya dia ekstra. Jadi yang B, botak tidak ada impactnya. Ini botak tidak pakai impact, tidak pakai exhaust fan. Botak untuk ngomong. Burung pegang sendiri piringnya. Tapi ini yang benar ya? Ini botak ada pelumas silinder dan patak tidak ada pelumasnya. Yang benar itu botak patak. Sama kayak BBM. Iya. Yang lainnya botak lebih simpel. Patak lebih unik. Yang masalah lagi yang umumnya botak tidak pakai impact. Cuma pakai exhaust saja. Kalau mesin besar ini begitu. Langsung kebersihan kapal dok. Wah ini saya masih bingung. Kebersihan berikutnya saat kapal dok listrik dari darat, maka yang perlu perhatikan adalah konsepsi elektrik dan software kemampuan listrik darat, C voltase, S-nya, KW-nya, voltnya, yang D semua benar. Keterangan saja. Salah di sini. Ini voltase. Ini di sini. Kalau voltase kan resonnya kan semua di panel. Pada saat inverternya baru setelahnya. Sementara itu cuma